Tatou paepae ulufanua taeao ma le aso aua taeao mamalu ma taeao maualuga faapenei leaga o le taeao o le Atua. Matou faatulou aua Malaefatu, Kalaniue ma Tapuokaoka, o malae faasino tonu aua tupu o le Fale Vaimauga. O le afio mai susuga i faafeagaiga taulagi e alai le aso. Tama Faasau aua Faaao e tupu i ai le tupua e afio ai le matua ia Tofaeono. Tainane Asi ma Paku, alalatai Tamapua ma Manogiamanu, ma le nofo tuaiga ia Fuata. O lea foi matau atu ua taunuu mai le aiga paia o Sapetaia. O tatou gafa ma fesootaiga na e oa tuugamau fai. A o paia o tua taulagi e fia aua Finao e le oo i ai so matou leo. Aua le paia o le alii o le itu e tausia tupu o le itu. Tainane Finao seia faalepu ma sina afiafi. Paia foi aua le Faleiva ma Matautu vela i aulotu. Faafetai o lea e tau mai o lea e te tu i ou matagi olo aua le aso ma le faamoemoe. Paia foi ma mamalu maualuga aua Paolo ma Gafa, Silisili Lagi, aua le Pele ma le Mamae o le Tuua o le Malo o le tatou tiga. Ei o lea e maualuga le aso aua Gafa tau le Atua. Mai e faafeagaiga taulagi i so o se fatafaitaulaga e fia, aua le tatou fesilafaiga i le aso. Ia, o le matou oo mai, o se fesoasoani e tauala mai i le susuga i le faafeagaiga ia Tafa ma le faletua ia Lagi, ia ma le uluai tusi o le Tusi Paia ia Tiesi. O le ala lea o le matou oo mai. Faafetai foi o lea ua tau mai o lea ua afio mai le paia o Sa Sonua ma aiga e lua. Malu Faletolu, Utai ma Leua ma lea foi itu o le aiga. Ia, viia le Atua ua tatou feiloai i lenei foi valaau paia a le Atua aua le faamoemoe o le tatou tiga. Ma faapea le la matou taumafai atu. Ia, o mea masani lava e le toe tau faailoaina aso faapenei. O le falealofa o se laulaau e molimoli atu. Ai, ai le alofa. Mikai le ia lea. Ia. Molimoli atu 500 tala. Ao. Ao. Ai. Ia, le paia e lena itu o le tatou aiga. Asi ma lena itu o le tatou aiga. Is it yours? Oh yeah. Oh yeah, okay. Kisses. auala le faigamalaga a le tatou tiga. Faafetai. Maua lona nofoaga mau i le lagi aua le faamoemoe. Le saoao ma le fatu ma toto ia tatou soifua ma le ola aua le upu a le Atua, le upu ua mai ia Tofa. Aua lea o le matou tala, ia, tala masini e i ai le aiga o Lagi. Pe samalie le loomatua se ipu vai na asu. Ia po o se kuka na fai. Ia na o Kinese na tausia le loomatua. Ia, alofa maia le Atua puipui tele o lenei aso, fua ma le fua. Taofi mala le faigamalaga. Na matou tala lea ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Tama o le atunuu, Mauli, o le ta lauga lena mo lenei aso. Faapupuu a tatou upu, ou te talitonu e tele outou togia. Faapea lea o le o le faiteu tauala atu i le i le tusi lea. Tofamalie a ua ma fesuiai ma le ala i auloto. Ioe, ala e tasi le ala i olo. O le faatamalii e le masii mai o lau Afioga ma le nai tua o le ta aiga ua e saunoa i le aiga Sa Petaia, faafetai o lena e te lua nonofo ma le teine o le Sa Petaia. Tofa lea lau Afioga i le tama le, leai, sau e, sau e. Sao. Sao. Mauli, faafetai. E solomuli lava le aiga lenei ma tatalo ia manuia ou faiva. Manuia lou tulai mai, tauaveina o le atunuu. Tofa lea lau Afioga i le Palemia. Momoli atu i le $5,000. Ua le ole lea. O le toga paia lea ua e tala ma e faaaloalo ai. Ia, o ai lava matou nei, sii ai le falaseigata e lau Afioga i le tama o le atunuu, lau Afioga i le Palemia ma le faletua. Ia, e a ia, feoi ia e taumafai atu ma se tofa leai. O le tofa lea a lena itu o le ta aiga. Sao, faalelei. Momoli atu le teutusi lea, e $4,000. Mauli, e te masani i ou faiva i mea nei o faalavelave. E te iloa foi tausi aiga. O le faamanusina lea lau Afioga i le Palemia, ia a lea ua sila mio le aiga nei. Matou.